Donc les prochaines rencontres d tikini. Donc Lmuḥerreq ass n ssebt ɣef 5 n tmeddit. Ad d-iniɣ kan 5 n tmeddit akka t-id-uran dihina. D 5 n Ṭṭurk, lmeɛna-s d 3 ɣur-neɣ dakini. Ma d la troisième et quatrième rencontre amicale ad ilint ass n 27 akked 30 ɣuct i d-iteddun. Donc voilà, ad ntabaɛ, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ttɣimawt-d yid-neɣ, wa wen-nini tanemmirt-nwen imi i d-tettikim akka yid-neɣ, ça nous encourage bien sûr à continuer. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 07 72 13 80 88. Xedmut-d les commentaires diɣenni i la vidéo, imi ara tuɣal la vidéo takini. Xedmut-d i Top Chat un petit mot ɣef la JSK, ɣef leqdic-nneɣ diɣenni, ttwaliɣ wid hina.